ti Masakbayan. Hello, Tatang. Hello, anak. Kumusta kan? Pasensya kan, dahil mawagak nga amok nga oras hindi pa naginanam. Okay lang, Tatang. Naimbag na ron tayo mawag kayo. Oray kaskasan no, mapunas ti banog ko no makasarita kayo. Nukasta, nalaos man ti banog maon, anak. Wan nga ron, Tatang. Adoonay ti trabaho mi itang aldaw. Narigat at talaga ti biyag dito eh. Ikarkarigatak para kada kayo a pamilyak. Da kayo ngay, kumusta kayo? Nasaya at kami mag-an. Amumot ni nanang mo. Kanayon na damagan no inawagan kaan. Madanagan ka bet, tamangan ka no numabaybay amon ti bagay. Di kay agdanag, Tatang. Kabailak da itoy. Ni nanang ngay, kumusta? Nasaya at mait. Hanggang nasaba na turog ta, medyo maditirik na itay. Agbaliw-baliw nga minti klima ita dito lugar tayo. Iso nga ato ta agsaksakay. Kitaan nyo nga rod Tatang. Amangan no anyamot daytan. Diyak kaya't nga da mapasamak kada kayo dita. Isong agsaksakripisyo ak dito'y para kada kayo. Di kag danag, an. Da kami ti makaamukon ni nanang mao. Wan gayam, Tatang. Nagsarita kami ka ni Rolly di Kalman. Dandani man gayaman ti exam na. Isa masapol nga agbayad man nun iti tuition na. Wan ka nung nga road anak ka. Agpawita kinton bigat, apaman nga agsweldo ak. Uray ti allowance yo. Ipatulod ko matan, Tatang. Agyaman anak ka. Basta salwadam ti salunat mo, Amok ka narigat ti trabahom dita. Kabailak da ito'y para kada kayo, Tatang. Bantayan nyo ni Nanang, Lumasapon nga ipa-check up. Aramidan nyo, Tatang. Okay ka lang? Itay pa apalpaliwan ka. Kasla na liday ka. Pasensya ka, Jose. Kasla amin nagdagson tirik na. Apay aya. Ibagam na niya ti parikot mo. Adaak dito eh. Mabalin mo nga ibaga kanyak na anyaman ti mang burburibor itakan ka. Amom, mapampanunot ko laang. Sulit nga tamot laang ti panagsakripisyo ng agtrab-trabaho dito eh. Apay mo ta na ibagam day ta. Sana yung adda ka dito para iti pamilyam. Wan, namapay nga aging gaita. Diyak pa'y naipay tinaginawa pa nagbiyak para kadakwada. Apag husto lang ti may patpatulod ko kadakwada. Saan mat ngamin unay adakal ti sweldo ta dito eh. Ngam na amay sa manaimbag. Dakal atulong da ito para iti pamilyata nga adda iti Pilipinas. No diyak la pampanunutan dagiti dadakal ko. Kastamot ti kabsat kong agad-adal. Talaga, kasla kayat kong ti agawid. Nagrigat ito eh. Kan mailiwak una yan kadakwada. Maawatak ti marikrik naman. Ngam panunutan man na imbag. Saan ka da para iti pamilyam da ito nga aramidam? Pudno dayta. Ngam amangan ngamin no da mapaspasamak ijay asanda nga ipakpakaam mo kanya. Awan mo't siguro. Ngam no kas pangarigan man tadang agpaiso. Di dala siguro kaya't amanayunan pa iti pampanunutam dito eh. Amuda ngamin anarigat ti trabaho. Tinasayaat, ikararag mo lang asapay la kumatawan ti parikot da ijay. Talaga akas talaangan ti mabalin kong aramidan, Jose. Kat agyaman tada ka kanayon amang patpatibker iti pakinakam ko. Amumot nga bilang ka nakaslakabsat ko, manipod nagkadwata dito eh. Asino kumapay nga tagbinadang, no saan ada talagang adwa, tagpadatamot nga adayo iti pamilyata. Hello, Nanang. Anak, naimbag man ta imawag ka. Nanang, apay kasla nagkapsot ti timak yo. Agsakit kayo kadi? Di nakpagdanagan, anak. Awan ang yaman na da ito'y. Nanang, di kay ko maglibak kanyak.
Apay adi yung ibagbag masakit kayo gayam. Apay asaan ngay niya, wag kanyak na Rolly. Iyak gamin kaya't amariribukan ka dita anak ko. Amagan maapektaran ti trabaho. Saan arumbang day tang inaramid yo, nanang? Nagpa-check up kayo ka din? Anya ti ko na ti doktor. Dalpasan anak ko. Masapul ka nula ang tinaan-anay nga inanak ko na ti doktor. Di kang danag. Kapailak na ito, iyan. Saan na mabalin day ta? Agi patulod akiti kwarta. Tapno makapa-check up kayo anasayaat. Saanan, anak ko. Tabagim ti into naram. Saan ka unay nga agpambanog? Saan ang mabalin, nanang? Masapol ang makasigurado anasaya at isasaadan nyo. Diyak matla makatan na dito yung amok magsaksakit kayo. Anak, Saan yun nga ulitan tinaramid yo? Masapol ang maamwak amin ang mapaspasamak dita, nanang. Nang runa no maipapan iti salun at yo. ay, sige anak ko. Pasensyakan. Saan to na mauli? Rumbang laang, nanang. Isungarod nga daak dito nga agtrab-trabaho para kada kayo. Kaya't ko nasalun at kayo akanayon. Patpatgan kayo unay, nanang. Diyak lakit di mapakawan ti bagit. No dadaak ka sa mapasamak iti uray asino kada kayo dita Pilipinas. Jose, naimbag tayo nawagak ni nanang. No saan? Diyak pa'y maamon nagsaksakit mo't gayam. Anya? Agsakit ni nanang mo? Wan nga rod, iso madanaganak. Agkalma ka lain. Patsyak nga gimbag tumot lang ni nanang mo. Nagadayuak. Diyak man lang mataripato mo't ni nanang. Nagrigat mo't tanti kastoy. Maawatan ka, An. Basta agkararag ka. Asaan ko maabaybay anti Diyos ti inam? Nagsakit namin ang panunutan, Jose. Awan pa'y maaramidak ta adayuak kadakwada. An, Kasla kayat kung ti agawid. Kasanong aramidak na ita? Asino ti mangipay iti pagpaagas ni nanang? Siyaklaan mo tinamnamaan da. daytang arot kat. Isong agbalin ka kumaanatib kar para ka ni nanang mo. Diyak maliklikan ti saan nga agdanag, Jose. Patpat gagunay ni nanang ko. Sana baybay ang datatang kanti kabsat mo ti inam. Basta ka nahing naawagam ida. Iti kasta, amom na anya ti mapaspasamak ka ni nanang mo. Mamati ak agagangay laang asakit ti bumakit dayjay. Isaasaan ka kumaunay nga agpampanunot, An. Kayat kuman at aripatuan ng Jack maaramid, taadayo akkat na rod kadakwada. Isuday jay tinagbalin arason, tapno nakarkaro pa'y nga igaad ko ti agtrabaho. Tapno makaipawit at iti kwarta maaramat a pagpaagas ni nanang ko. Napatag kanyak ti pamilya, kat uray asino kadakwada, Jack lakit di kayat a maisagmak. Nam iti panaglabas ti aldaw, kasla kumarkaro ti recruit naan ni nanang. Kasla kimapsot a husto ti bagina. Agingga iti maysa nga aldaw. Hello, Rolly. Naimbag tayo mawag ka ading ko. Kumusta ni nanang? Manang, kaya't ko lang ay pakamukan ka. Ngayon taray mitay ni nanang ito ospital. Anya, apay, anya tinapasamak. Kalaat mo't narigatan nga agangas, manang. Kan kimaro doyag na. Isasaan kami na nagtaktak pa'y in ospital min. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni nanang? Masapol ka nung agtali na dito ospital, manang.
Tapno maobserbaran di ka sa saad na. Diyos ko, kasla kayat kunti agawid. Kasla jak ka ba ulan nga awanak itidan na ni nanang iti kasta ka sa saad na. Di kagdanag manang. At dito ospital ni nanang. Maasikaso na naimbag. Kasano no kumaro tirikrik naan na? Kasano no? Diyos ko, saan kumamat? Manang, di kagpampanunod itanyaman ang negatibo. Amok aging bagtumot lang ni nanang. Agkararag tayo. Uwan ading ko. Basta ka na yun dak nga awagan. Tapno maamok ti mapaspasamak dita ah. Da kayo pala nga ron ti makaamo dita. Masapol nga agtrabaho ak. Tapno ada maipawit ko apagpagas ni nanang. Kan pagbayad dita ospital. Wan manang, awagan da ka kanayon. Agan anad ka dita ah. Uwan ading ko. Apay di ka man makatalnanan. Ada problema? Kauawag kami ni ading ko. Intaray da ka naman na ni nanang iti ospital. Marigatan ka nung agangas. Anya ka nung iti ko na ti doktor. In-confine da ka di? Wan Jose, masapol ka nung obserbaran da. Isong agtalinaag pa iti ospital. Nagrigat Jose. Awan na pulos maramidak tadayo akmot kadakwada. Awan na kitidan nada. Maawatan kaan. Ngam saan ka sumuko? Laglagi pam, anakarkaro ita nakasapulan da ka. Amok, ngam nagrigat gayam ti kastoy. Diyak man lama saranay ni nanang ko. No kayat mo taagawid, mabalin mat. Ngam no kasapulan nga agtrabaho ka, tapno da maaramat iti ospital, agtrabaho ka nga rod. Kan kanayon nga ipariktam kadakwada nga adda ka akanayon ang nakasuporta kadakwada. Jose, Agkararag kaan. Amok nga amin na problema, ada solusyon na. agyaman akmanan Jose. Naimbagtanda ka mang patpatibkar kanyak. Hello, Tatang. Kumusta ni Nanang? Anak, critical di ka sa saad ni nanang mo. Anya di kay ta sa unday ta. Makalasat pa'y ka din ni Nanang. Aramidin dati amin akabailanda. Tapno may salbar dati inam anak ko. Nakaroon din yung munya na. Diyos ko, Tatang, kasladyak ka bahala na sana makita ni Nanang. Maawatan ka anak. Masyanak una yun ka. Kapoy daayat mo ang makaipatulot iti mabuspos dito ospital. Iso asaan ka akas ka rin na makaawait. Anya ti ko na ti doktor. Ada ka di pa'y mabalin tayong aramidan. Aramidin dati amin akabailanda anak ko. Masapol ang mabantayan anaimbag ni nanang mo. Ngam saan amay pasigurado ka na kami ni doktor no malasatan natin sa saad na. Diyos ko, sabay ko mata makalasot ni Nanang. Sabay ko man, Diyos ko. Anya ti madamagan. Apay akas tatilangam. Jose, critical ti kasasaad ni Nanang ko. Ah, Diyak ka muna niya ti aramidag. Kasla mablang-blang ko ak. Diyak makapagpanunot iti nasayaat. di nasayaat. Agkalma ka lang an. Tapno mapanunot mo anay imbag no anya tirumbang nga aramidam. Jose, kasano no? Saan ka ngaming nagpanunot iti negatibo? Agkararag ka. Day tati kasayatan nga aramidam ita.
Nang runa taadayo ka pa'y ngarod kadakwada. Agpakadak ka ni boss. Kaya't ko talaga ti makaawid. Adakan ka dayta. Nasayaat mo tapno makitam ti inam. Ken maamwam, no anya talaga ti kasasaad na. Mabutbuti nga, Jose. Kasano na di akong maabutan pa'y tinag. Agtalag ka iti Diyos. Di na baybayan ni nanang mo. Kaya't ko na talaga ti agawid iti kabita na panawan. Kaya't ko makita ti inagsak maya maladaw ti amin. Patib karam ti pakinakam mo. Para iti inam. Sapay ko matamaispal ni nanang. Sapay ko ma, Jose. Manipod na amwak ang masakit ti ina. Inaramid ko ti amin tapno makay patuludak iti kwarta ama busbos. Namkaskas di ang nagbalin a critical ti kasasaad na. Aglalauken ti marikriknak iti daydi agundaway manang. Diyak nagawid adagos, gapu iti ayat ko ang makaipatulod iti pagpaagas ni nanang. Uray kasano ti ayat ko nga agawid. Awan mat namin ti sabali anam namaan mi apangalaan, no saan asyak matlaan. Nagrigat ti kasasaad ko iti daydi akanito. Kukwaklatan ti nagsangsangit na agururay ti update kanya, maipapan iti sasaadan ti inak. Aging ga idi mariknak akasla awan namnaman, iso nga ingkadeng kon ti agawid, tapno maabutak pa'y ti inak, kat sa anak to nga agbabawi iti nakaka. Apay nga taasan asungsungbatan ni tatang ti awag ko. No kaano mo't ang magagaranak ang mga ipakamo kadakwada nga agawid ak. Santo sanda asungsungbat. Nung sa anak nga agsardo nga. Hello, anak. Hello tatang. Itay pingawawagan kayo. Ngam di kayo mo't sumungsungbat. Anya ka din ti mapaspasamak dita. Agawid ako ninton bigat tatang. Ibagayo ka ni nanang taurayan na ti sasangput ko. Anak ko, awanan. Pinanawan na tayo ni nanang mo. Anya? Saan? Saan ang puno na ito, tatang? Inaramid na di amin nakabailanda. Hanggang saan na kinabailan pa ni nanang mo. Sana mabali na mabasamag na ito, tatang. Agawid akon. Apaya din nagmalay noray ni nanang. Amo ka na sakit para ka na ito na pasamakan. Hanggang masapol nga klunin tayo. Gawanin ni nanang mo. Patpat ka na kamunay ni nanang. Diyak mananarakop ni nanang iti maudi agundaway. Awan man labolas tinaramidag tapno may salbar ko't ibig na. Kasi kaksaw iti kasta. Takinapon ko na. Kasi kalang tatanaramidan na para itinam. Amok no kasano ka ng sinitirik nam ti sana makaawin. Tapno makaipatulod ka lang iti pagpaagas na. Kasi ita ti pagyamanin unay ti inam kan kanak ko. Di mo pinaybayan naging kay ti maudi nga agas na. Tatang, nagagawid ak pala kumaidi. Nalabit na naabutak pa'y kumasibiyag ni nanang. Awatan na ka ni nanang mo, An. Inaramit mo ti amin para iti pamilya tayo. Ipatpating na kaunay-unay ni nanang mo. Tandaan tayo ta. Patpatgag matunay ni nanang tatang. Ipatpatag ko, nay.
Bigatan ti flight mo, An. Makitam tumot lang ang ti inam. Anya pa ti Serbina makitak ni nanang. Na may samot tan abangkay. An, Kinapod no na, Jose. Diyak mo no. Anya ti ruming bawarik na kita. Nula dingit. Wano pa nakakonsensya. Tadyak nagawid adagos idi. amo ka na sakit unay tinapasamak. Ngam, di mo madmadan ti marikrik nam. Isangit mo, no iso ti kasapulan. Diyak maawatan ti marikriknak. Pudno ana sakit unay. Ngam kaslawan na pulos bigsak. Kasla kag tatapaw iti ulap. Talaga nga na nakaladlading iti maawanan iti ipatpatag iti biyagaan. Nang runak at saan mo ana ibaga iti inam. Dagiti rumbong ko mga ibagam kang kuana. Basol ko. Papay a pinanawak ti inak. Tsak pulos na ibaga kan na iparik na no kasano ti kinapatag na kanyak. Di mo pabasulan ti bagim. Isuda ti kang runa na makagapo. No apay apim manaw ko iti pagilyan tayo. Kat imay ka nakigasang gasat diti balasiw tao. Amo ka maawatan ti inam ti amin. Dagiti ado a sakripisyong para kadakwada. Diyak ka muna kasano asangwak day ti apan nubok. Amin tayo kat agdalan iti agdudumapan nobok. Masapol nga aklunan ti kinapudno. Ikagumaam nga aklunan ti saum amarikrik nam. Diyak ka muna kabalak. An, di mo pagbalinan arason ti saum amarikrik nam tapno sumuko. Tapno maawanan kay tinamnama. Mga barwanan ka para iti pamilyam. Pudnong awanan ti inam. Ngam tandaanam kung maasibibiyag pa'y ti amakan kabsat mo. At dadapay apang ibukbukam iti panawan kan pamatag mo. Sapay lang kumata sumagapsap kan kadagiti ibagbagak. Kat may kan kay tikirad alumaban. Agyaman ako, Jose. Diyak ka muna onyan tinapasama kanyak. No awan ka amang lawlawag iti ka panunutak. Nanang, apay nga pinanawan na kami mutan. Apay adinak na uray. Di ka man na nakasaritay ti maudi akong daway. Nagsakit, nanang. Kaslawan nagmamaayan ti amin na panagrigrigat ko niya balasiw tao. Nagsakripisyo para kada kayo ang pamilya. Kaya't kayo nga ipaayan itinasaya at panagbiag. Ngamawan nagmamahaya namin narigat kan sakripisyo kay Madayo. Sana na matugpal na iti arapaap ko para kada kayo. Pagkawanan nanang. Di ka man lang naasikaso kadagi di panawan na kasapulan nag-unay. Diyak man lang na iparik natin na lao sa panagipatagkukan ka. Iba't patag ka unay-unay, nanang. Unay-unay.
anak. Manipod na itabon day dinanang mo. Di ka pa'y rimrimwar dito'y balay. Kanayon kalatan ang nakapupok dito'y kat di ka matagtagaray. Kasladyak pa'y lamaaklon nga awanan ni nanang tatang. Amin tayo kat nagladingit. Kan nakarik na itinakaro asakit, itikalat nga ipupusay day di inam. Nga masapul nga aklunan tayon ti kinapudno. Saanan nga agsubli pa'y ni nanang mo? Nagsakit nga min tatang. Kaslawan nagmamaayan ti panagtrabaho kanya balasiw tao. Di mo ibagaday ta anak ko. Ado tinaaramidam bayat ti kaadam iti sabali apagilyan. Kat day ta ti pagyamanan unay day dinanang mokan ka. Di na kami binaybayan. Di mo binaybayan ti inam aging gay ti maudi nga anges na. Kat binalon na tinalaos apa nang ipatagnakan ka iti tanam anak ko. Kaslawan pigsa ka mga barwanan tatang. Kanya ti rumbang nga aramidak. Maawatan kaan. Ngam di mo dadaulan dagiti arapaap mo gapo iti ipupusay ti inam. Sigurado adi na magustuhan ti kasta mapaspasamakan ka. Agbalin ka anatibkar. Mga barwanan ka para iti bagim. Panawan matentap no aramidam dayta para iti bagiman. Panunutem no anya ti pagsayaatam. Kidawam ti panarabay ti Diyos no kasta adi mo ammo ti aramidam. Kandi mo ammo no sa dino ti turungam. Taiso ti mangigiyakan ka iti umno adalan at aluntunam. Di nakabaybayan ti Diyos, anak ko. Panagriknak kat jakon ammo ti rumba nga aramida. Namga po iti pamagbaga ti ama. Kaya rigan na nakariingak iti pan nakailibay ko. Podno anarigat nga aklunan tinapasamak iti ina. Nangro nakat petat. Kanjak pulos nakasarita iti nabayag a panawan. Ngam masapon na agbalinak anatibker. Takas iti imbaga ni tatang. Saan amagustuan day di inak no agpulkukak. Apaman anaungpot day di abakasyon ko, nagsubliak dito'y Macau tapno ituloy ko tinarugyak. Tapno ituloy ko timanggad. Para iti arapaap ko, kan para kadatatang, kan ading ko aroli. Katamok manang, babaan iti tunong tinamarswa, nagbalinak anatibker, kat ininot anatungpal dagiti arapaap ko. Itamanang adamat ang trabaho ti kabsat ko dita Pilipinas. Siyakmat, addan ornong ko, katleplep pasatlaangan ti kontrata, tainton agawidak, jakton agsublipay, tapno maibubus ko matan ti panawan ko para iti amak. Jakon kaya tamaulit ti napasamak, anabaybay ak ididay di inak, tapno makatagradaklaan. Podno anarigat ti agbalin na OFW. Iso akadabi ti makangad iti pakasaritaa, kayat ko laeng nga ibagamanang. Kailalaan nyo kuma titunggal sentimo nga ipatpatulod da. Gaputa saan arabrabak ti kaadada iti balasiw taaw, tapno naeng makatagad. Agyaman ak manang, saludo ak iti kinasaya at mga anak. Podno unay ti kunam, nga adu ti sakripisyo yung OFW para iti pamilyayo. Kan aklunan tayuman wano saan,
Adulat ta dagiti saan ang nagbaligi, iti likodan ti adu arigat ken sakripisyo da. Ta saan ang nasaya at tinagbanagan ti pamilya at pinanawan da dito'y Pilipinas. Kagrunaan ti amin, magusto ak unay ti balakad mo, itinapanawan dagiti OFW a kapamilyada. Tatitunggal sentimo amat gadanyo, amaaw-awagan iti baro abanwar, katukad na tinakaro nga iliw, rigat, ken sakripisyo, para kadagiti ipatpatagbiyo. Di Masakbayan. Day, nagsapa ka na nagriing anak ko. Nariwot pa'y laang. Masapak namin itananang taal daw ti tiyenda. Amuyumat nga daw ti agatang no kastingal daw. Ay, un gayam nga agpaiso. Tiyenda gayam ita. Ay, mabiit lang nga ron tagluto ak iti armusar. Tapno makapangan ka pa'y sakbay amapan ka iti tiyendaan. Ijayak ton tiyendaan nga agarmusar nanang. Adumat dagiti agisursur-sur iti makan ijay. Jelatan armusaryo ka dagiti ubing tilutwan nyo. Ay, sige, agarod. Anya nga oras asumangpot nila kay Mau. Aginggat alas 7 ita naka-duty nanang. Jakon mauray. Imbagak mo't katikan kwa na idirabi amasapak ita. Naalangarod, agpikat kan tapno makapan kan. Siya kunti makaamo ditoy. Pagarmusarot ton nila kay Mau inton sumangpot. Agyaman ak nanang. Da kayon ti makaamo ka dagiti ubing. Isang patkunton ti sidaan tayo ama iluto inton malam. Naalangarod anak ko. Aganad ka. Naimbag ka na kariin kan lakay. Agar mo sarkabutan, nalpas kami ka dagiti ubeng. Anay masak beton tinaturog. Altaw mo't kaya man. Kasano adi mo maimas ti maturog, kat nakainom ka man na nag-awi doon idirabe Apay, napanan nyo ayakin ni kumparem. Di talaang. Dapat may man binisita tayo may sa akong padreme. Aging ga, iti kasi nga oras. Ha, abangan do sa bali mo ti masumsumok mo, alaklakayan. Ay, unay kamatan milyang. Anangarod ngay taramidak dito balay no adak lang dito. Nagadaw, ama ubra dito, Igoryo. Na, Saan mo't ama isamira nga aramidan amin di manugang mauta, ag-duty mo't itirabe Siyempre, maturog mo't ano sumangpot. anang amin ayati paramid mo. Ipagamong ta aramidak sa kabarong warakin ton madamdama. Manan, napuyatan ka lang arudon idirabe umawar ka man itan. At nangarod tungtungan may kanipari pedraeng. Alangan mo tadak mapan. Alakit din. Dasaran ako ni ti armusar ka. Tapno maramid ka no anyaman ti iparamid mo. Tapno di ka manan ang ngaw di tabig bigan. Nasapa ka mo tasin mangpot ita, bakit? Wen Larry, tiyenda ita, iso anasapa ak anak kapaibus itilako. Ado ngamin tinaggatang itay. Nasayat mo't nga rod, tapno makain na nakamot anasapa. Madamdamalaan, inaktuman agjutin. Wen nga rod. Apay, saan pa'y amasukatan di schedule mo? Saan tayo nga rod, Eva? Ang umusta na bali? Tama no alawas lang nga na pangrabiak nga agjuti. Sayang mo di may nayo na sweldok na agjuti ak itirabi. Ay, kaano nga tayo aguminawa mo't da tao? Sapay agad adal ang nagitubing. Dumakdakkel ti gastos. Adan pumutla siguro, bakit? Tinapatag, saan tayo amakamkamtod itinal daw? Sa bagay mo't ket di Sapay pananawa ni tatang. Tila papapanan na ako na ni nanang. Awan lang arudon trabaho na. Di pa'y la agyan mo't ito'y balay. Inal daw arumrumwat. Bayan yun na iso ti kayat na. Basta di na kayo re-rebukan. Anya ka ta saanan ngay. Pasaray dumawat nga rod iti kwarta, isa marurod ni nanang. Yan madalakit iti itad, di ikanlatan. Iso pa paka-stressam day ta, Eva. Ibagam ka ni nanang, tadinan pakasikuran pa ni tatang.
Ita nakaraing, tatang. Ay, jak nga rutan makaturaw kay sabi mauna kon ata nagluto akon iti pagarmusar tayo anak kao. Nagsayaatan nga, tatang. Wan, anak, tapno makaarmusar ka pa, isak ba mapankaagla ko dyan tsindaan? Narigat sa mo tawan nagyanti tiyan na nga ang trabaho. Agpaisot ako nayo, tatang. Agyaman nga rod ata nakaluto kayon. Sige, mangan kanta itimplahan ka man iti kapay. May mayat ka ti agarmusar no mabulunan iti kapay. Kasla adda ipasimo da agdagita agaraw yu, tatang. Adda ka di kasapulan niyo. Ay, nasayata na damag mo anak ko na pintas. Ay, adda ko talaga. Mano, kan pangusaran niyo? Agwa nga main, iba. Agkasanga di may sa kumpare may iji kabang iba nga barangay. Inawis na kami ni pare Pedreng. Narikat mo ta sumurtak nga ultimo pagplitik at awan. Amo ka din ni Nana nga damanan papanan niyo? Win, imbaga ko. Kat, pinalubusan na kayo. Ay, sos anak ko aya. Amumot ni nanang mong. Siyempre, madia, ipapilit ko. Saan mo't nga isaw ti pagdawatak iti kwarta, saan aya? O sige, ikan kayo. Ngam, saan kayong agbayag iti papanan nyo? Kan pangaasi yo ta saan kayong agawid anabartag? Di yo ko maipaayan iti sakit ti ulo ni Nanang. Ayun anak ko, promise, cross my heart. Masapa akmat lang nga agawid. Hope to die. Saanen nagtrabaho ni Tatang, tagpadadan ka ni Nanang asumalugan ti pigsada. Ngam ti kasurun ni Nanang, kat ti masansan nga irurwar ti ama, akadwana dagiti kumpare na. Da kami kanila kay ko trabaho para iti pagkasapulan mi, agraman panagadal dagiti anak mi. Apan isulaang ti sweldo nila kay ko manang. Kastamat asaan akanayon anapigsa ti panaglakoy di tiyandaan. Iso asaan ama ilibak, na adda dagiti kanito nga apagpursitulaan ti matmatdadan mi. Iso dayta ti pakariribukan mi nga agasawa. No daduma, mainayon pa ni Tatang ko pasaway ako nada iti Tagalog. Nasingpet ti asawa, awan bisyo na. Adalaan dagiti kanito ang maawis, kat isulaan ti panangtimtim na iti arak. Naglapas pa iti aldaw manang, dumakdakkelon ti gastos para iti panagadan dagiti anak ni. Apa, nakariing ka pa ilang, bakit? Di mat masapa ka ako ng ama pa ni Jetsendaan tan bigat. Yakpay nga rod makaturog. Anyaya ti pampanunutem. Dumakdakkel ti gastos dagiti umbing iti pagadalan. Nang saan mat nagbaliw ti maberberukan ta. Sa pahinagadon ti kakompetensya Jetsendaan. Amamang adakdakkel ti puunan da ngam siya. Iso nga adado ti mailaklako da. Anya nga rod nga ti maramidan ta Eva. Masapula talaga ti panagimpad Anya nga tano. Aga brodak laangan. Anya? Uhan, ado dagiti madamdamag ko asin maya at ibiyagda, gaputa nagabro di babae, kat agtintinulong dang agasawa amang pasaya at itibiyagda. Anya ko matrabaho nga iti sir kami dyan no bilang? Di domestic helper. Ha? Naimbag ijay, ta sigurado ti masweldo. Kan, agsweldo kamat iti trabaho, Lari. Panawan na kami kadag ito ubing? Man ano kayo kuma, adamot dana ng akabalayo. Adalat ta mga sikaso kada kayo, uray no makapagtrabaho akton iti balasiw taaw. Ala, adakan ka day ta Awan mo ti maramida. Taday ti lang mo tamo katrabaho, tiyag security guard. Padasot ti agaplay lakay.
Sapay ko mata mapagasapanak. Tapno maisaganaan ta tinarangay ka nasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Sigurado ka kadi iti day tapanggap mo, anak ko. Desidido ako, nanang. Dumakdakkel ti gastos dagiti apu ko yung agbasbasa. Iso ka sa pulan at talaga pumanaw ti may sakada kami kanilari. Ay, Eva. Dakdakkel ti namnama asyak ti makapan, nanang. Agaplaya ka domestic helper di Singapore. Napintas ka no ijay kung natay may sa agayam ko. Kat kaduan nak ka nung agaplay iti agency iti Manila. Anya nga iti kula di asawam. Anya nga iti makunana. Imanugot ananang. Taparamot ka dagiti anak mi ti pampanunutak. Dala, adakan ka da ita anak ko. Sapay ko mga road, tabakapan ka. Tapno mapasaya at ti biyagyo asang kapamilya. Nay, nagsayaatan nga no makapan iti abroad ni Eva. Anya ko matipagsayaatan na nga ibagbagam man ang alaklakayan. Siyempre, dakdakkel ton ti maswildo na ijay. Aw, di adun ton ti may patulod na ditaw. Makawatak taon, ti nawadwad akwarta manipod kan kuana. Ay, di ka lagbain alaklakayan. Na, Imbis ko mamasyan kay di anak mo nga umadayaw ngam naragsak ka pa'y. Taday talabagin man ti pampanunutom, goryaw. unay kamatun milyang. Kung trabida ka man ako nakaw. Saan mo ta si katipagdawatak nukas kasano? Wen, ngam kababain, ije manugang mo. Anya laangan nga iti kunana. Kakaas ije asawa na ije adayaw. Ngam daw-dawatam laang ti pagbaybayang gudaw mo. Saan milyang? Aunti makunakanyak nila reta agka-vibes kami. Dikit kami adwa. Oray po utam, agbalin kami tupay nga agbespre na. Ay. Di mo lakat isungsungsong di manugang mo iti aramid mo si kalaklakayan. Na, Sigurado akaungot na kantaw di anak mo. Pumadanin ti flight mo, Eva. Wan nga rod, naimbaglaangan tanapagasata na kamapan agtrabaho di Singapore. Sapay la kumata na sayat agbalin tong amom. Sana kas kadagiti madamdamag tayo diti Pilipinas. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Kan amok mati makidanggay no kas pangarigan. An nadam nga rod ti bagi mi jay Nunam na maamasan ang nasayati ka sa saad mo ijay. Agawid ka dagos. Bagim laeng tinam na maam ijay. Laglagi pom dayta. Uwen lakay. Makamukan ton diti balay. Ipatulod ko kan kati sweldo, kat urnungam iti bangko, tapno adan to pangrugyan ta inton agawid akong diti pagilyan tayo. Apay no si kalat ako man ti agornong ijay. Nasaysaya at matlaang no dituyan ti pagurnungan ta. Dakkel ti panagtalag ko kan ka. Amo kasalwadam ti pagrigatak to ijay. Sige. Namnamaam dayta bakit? Siya akong ti makaamo ditoy. Ornungog iti bangko ti amin nga ipatulod mo. Umdas mat sigurong ti sweldok para kada kami dito Pilipinas kadagiti anak mo. Mga lakalatamot iti ipatulod ko Ti importante, adda maidulin ta para iti masakbayan ti pamilyata.
Napagasatan akmet tanasingpet tinagbalin nga amo. Iso na talgad met tirik na ti asawa, idiaddaak ditoy. Ti asawak ti agururnong iti patpatulog ko. Ngam pasaray makaalamot lapta, no kasjay nga adu ti babayadan dagiti anak mi iti pagadalan. Iti ka naglabas ti aldaw, kaskas din awan nagbaliwan ni tatang kumanang. Ngam jakmat maibturan apapasan asaan nga ikan, nang runa no awagan na kat dumawat iti kwartada. Jakmat tan ibagbagaday ta kaninanang tapno saan dara agriri. Ti dakes na, at dagayam dakes na imbuma ti panaglilimod ko iti ina, maipapan iti kwarta na ipagpatunod ko iti ama. Apay, papapadan nyo kanilari tunggal awan trabaho na. Masansan mo ti panagkuyog yu adwa. Ay kat agbanbanding kami mo't nga agkatugangan Unay kan ay amilyang. Apay dakas. Wen, dakes. Da. Ang ruda no isungsungsong mo dyan manugang mo iti sana nasayaan. Oo, apay obe nga may sungsaw. Kanan niya kumatararamida kaya. Awan mo't abakan. Ha! Teko nam. Adda na'y palapayag kanyak amasansan a makita da kakanaw iti sugalan. Apay, pangalalaam iti kwartam apagsugsugal mo. Ne, ay sa anak nga agsugsugal, milyang. Chismis lang dahi ka. Aklo na kamapmapanak ijay nga magbuy-buy aklaan. Pangala ko mga imot iti kwarta pagsugal ko nga. Anyala ti amok nga ito aguutang kan iti pagsugsugal mo. Saan man natila malablabid mo matabakbakitan? Awan tar aramidag adakas. Kan kang runaan na, saan ko nga isong-song-song di manugang ta? Ha! Siguradom lang. Tanusaan. Siya ka mismo ti mangidanon kan ni Eva iti aramidan niyaw iti asawa na. Anya nga tatang, mapantan to man ni ayaw yang tan? Ay, shh! Saan ka una na tagaribaraw, tanay? Palpaliiwan na taninanang mau. Agat atap nga isong-sungsong ka na. Kastaya tatang. Wen, adda ka nun ang ibagakan kwa na amakit kita dak iti sugalan. Kat amangan ka nun usursurot kamatay. Talaga nga rin anapig sa tiradar ni nanang ano kasta? Ngarod baraw. Ang basta mapantalanay. Ada ka di pa'y kwartam dita. Adda tatang. Kat nung nagkatang kamot ka dagiti kasapulan tayo dito'y balay, edi kalman. Amangan nung naibusan. Di bumuludak to pa'y lagi jay papaidulin kanyak ni Eva tatang. Di nanton maamuan day jay. Ngam bilang man, di bagak nga inusar kunto para ka dagiti ubeng. Ay na, talaga bilibak kan kalanay. Sige nga raw, mapanta, bareng mga baktamutan, tanay. Aggagatol dagiti dakulap ko sika. Oray siya nga rin tatang. Talaga nagganas gayam tagsugal. Makaliwliwa nang runa ng mga abak ka. Kayong tinawagak, tadyak mo't makontak ni Larry. Di mo't day off na ita? Ay, naimbag ta imawag ka anak ko. Diyak ko makayat nga ibagada ito'y ka. Tadi pa'y iso apang panunutam. Ha? Anya day tananang? Di asawam, kanjay na laing nga amam. Masansan nga ang kuyog da. Kunak doon tala ang pagpapananda. Ngamanda na kaibaga kanya. Akanayon da kano amakita dagiti ang katugangan ijay sugalan. Anya? Wen, anak ko. Adan na kaibaga kanyak ide, maipapan ka ni tatang mo, amakit kita da iti sugalan. Kinuprontar ko. Ngam kuna naman, apangalaan na ngay
sugal na. Iso ako naklupod to jay magpagana. Ngam ita, uray gayam ti asawa, na isungsung nan nga agsugal. Kasano masansan ang makita da ko nayo? Katadamat trabaho ni Larry. Saan sabot na nasumsumra kanak ko? Kanayon maganda dito. Uno saan, ang kuyog da ka ni tatang mo. Diyos ko, sapay ada amin kan kwa ng urnong mi. Ipatpatulod ko amin kan kwa na asweldok nanang. Anya, Kan, adamot basol ko nanang. Tatunggal umawag ni tatang adumawat iti kwarta. Patpatuludak babaan ka ni kasinsinlando. Amangan ka no na agungot kayo na maamwan nyo. Isong alalaan na laangan ti kwarta na ka ni kasinsinlando. ay isubat lagayam nga agsugsugal taiklik kang magayam iti kwartana. Bayan nyo tawagak ni Larry, kat ibagak tinaamuak. Sapay ko mata din na ginargaraw ti urnong mi. Tapara dayjay iti masakbayan dagiti anak mi. Hello, Larry. Nainbagta sinong batam ti awag ko. Nakapamin ano akon nga awag kan ka. Apay, sa dino ti ayan mo? Apay, adi mo masungbatam ti awag ko. Pasensyakan bakit? Nakasilent gayang ti telepono, kisojak nang nagtiawag mo. Di mo't day off mo ita? Awan ka kanumat iji balay ko na ni nanang. Napanam, Ha? Bakit? pudno ka di tinadamag ko. Akanayon kayo kanukan itatang iti sugalan. Ha? Saan Eva? Sino ti lambit anang ibagakan kay ti dayta? Pagbalin pay alabid ni nanang, Anya? iso tinang ibaga kanya kakanayon kayo iti sugalan. Kasanon ti trabaho mo? Eva. Ayan. Nagikata ko ni ti Sigo na pagtrabaho. Kumakaraklangan iti sa Bahala Security Agency. Nagikat ka? Wano inikat da ka? Gapo iti masansan a panagabsent mo, gapo iti kasusugal mo. Ha? Kaano pa asan ka sumsumrok iti trabaho? Napayagan. Pasensya ka, Eva. Saan na maulit pa eh. Diyos ko, pangalalaam nga rod iti sugsugal mo. Iti kwarta nga urnungan ta. Bakit sukatak tumatlaan, apama na makabiro ka kiti sa Bahala trabaho. Nagawan mo't tanabain mo, Larry. Pagrigriga atak da ita kwarta, tapno dalaang maurnong ta. Ita, insugal mo. Napananti konsensyam, Larry. Pakawalan na, Eva. Agpinasensyata. Manipod ita. Saan akon nga agipatulod iti kwartakan ka? Agsapol ka iti trabahom. Tapno ada pangalaam iti inayon mo iti paragastos di tabalay nga ipatpatulod ko. Ninanang ti pangipatulod ak iti paragastos di tabalay. Ngam sikat ti makaam mo ka dagiti kasapulan dagiti anak ta. Adda ak ti kang agrigrigat. Ngam luslus tayam lagayam iti sugal ti pagbanbanugak. Saan na maulit? Diya ako nagsugal. Agsapol ako niti trabaho. Nasakit tinaramid mo, Larry. Nagtalakakan ka. Agpada kayo lang ka ni tatang. Awan apulos asiyo kanyak. Nanang, saan mo tanya umawawag ka pulos kanyak ni Eva? Awawagak kung di namat sungsong-batan. Sana yung aglapasan ti kontrata na kat agbakasyonan di ti Pilipinas. Nagpirma manan iti kontrata na. Kat saan nan apatuluyan ti agbakasyon. Ah? Kanasakit pa ilaang tinakam na kadakayaw kani tatang mo. Anya? Dahita ti agpaiso. Di na pa'y ngarod kayat apay bagakan ka. Ngam gaputa nagdamag ka kanya. Iso nga imbagakon. Nanang, ibagayo kun ko na nagbalbaliw akon. Kun ibagayo nga adan sa Bahala trabaho. Talaga adya ako nagsugal. Panaknakam ti panagbaliw mo, Larry.
Saan anala ka abalipatan tinaramid mo kun Eva? Kurang laag kubon gapo iti panagtrab-trabaho na. Ayat na laang nga da maurnong yaw. Ngam inubos mo mo't iti sugal. Pakawanin dak nanang. Kat pangaasi yu ta ikiddawan dak iti pamakawan ka ni Eva. Ikarik nanang, agbalbaliw ako na talaga. Sapay ko mga rod tamapakawan na kantumot laang ti asawam Lari. Ikararag mo asaan a makapanunot iti maday. Tapno saan a marakrak ti pamilyayo. Diyak kayat a madadaal ti pamilyami nanang. Ngam kayat ko nga ikan iti pagnakman ti asawak. Eva, anak. Iso tinag ko na kanyak idi. Naawan ti sabali anam na maak dito'y no saan atila ang bagik. Iso anasakit tinakam ko. Ta iso ti makagapo. No apay akas to itatirik na. Kabayatan ti kadak iti adayo. Ay na, pangaasim tagbalin ka kumanatin ka, Eva. Panunutam dagiti anak mo. Iso dalaangan ti mangpatpatib ker kanyak nanang. Nasayaan to kasta anak ko. Kandi mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Isulaan ti makaitan iti tibkar akasapulam, anak ko. Talaga akas ta ti araramidak nanang. Tilaangan na marso ti pagtaktaklinak. Tunggal sumkan ti sakit tinakam kung gapo iti inaramid ti asawak. Tilaangan Diyos ti taklin ko. Nalaos ti sakit tinakam ko, ta itilikodan ti amin arigat ko ditoy nga agtrab-trabaho. Di man la na konsensya ti asawa, anang isugal iti kwarta anagbanugak. Nadagdagan pa'y, tamis mo at ti amak ti kadwana iti kasjay nga inaramid na. Gapo iti dayta, nag-renew akmanan iti kontratak manang, kat jakon nagbakasyon pa'y, naaging gaita. Dagiti anak ko, kaninanang ko ti awawagak iti inaldaw, tapno mamonitor ko ti kasasaad dagiti anak ko. Adda kanumat ten trabaho ni Larry, kat ison ti mangmangted para iti kasapulan dagiti anak mi, iti pagadalan. Talaga namin nga impetten ko adjakon pinawitan iti kwarta, agraman ti ama. Uray medyo nabayad matenday di apasama, panagriknak kat madama akpaylaon na agpaspasanaang. Kat sapay kuma, tamapunas tumatlaang ti sakit tinakam, na imukuok iti barukong ko, iti masungad nga algaw. Pudno unay anasakit tinapasamakan ka. Nagrigat ti sasaadin yung nga OFW. Adda kayo dita nga agsaksakripisyo para iti pamilya ana ibati yo diti Pilipinas. Kat pudno ti kunam, anarik nam amin abanugmo kan sakripisyo nga agtrab-trabaho iti adayo, idi awan nagmamaayan ti kwarta na impagarup mo kat ururnungan ti asawam. Sapay kuma, taagtultuluyan ti panagbalbaliw ti asawam. Ipaayampay kuma iti may sa atyansa, tapno saan amarakrak ti binukalyo a pamilya. Kararag ko asapay kuma, takanayon ka anasalunat, tapno maipaay mo ti arapaapam, amasakbayan ti pamilyang. Di Masakbayan. Tatang, anya ti ko na ti doktor. Kumusta ka nun ni nanang? Naikagumaan dati naming ninanang mo, anak.
Ngam saan na nakas itisigod ti kasasaad na. Anya ti kayat mo asawan tatang? Ang balinan nga inutil ti inam, Glory. Saanan ang makakunail pa eh. Anya? Diyos ko. Makapaladingit na ito ang napasamak anak ko. Tatang. Diyak ninam lamang agba nag-akastoy ta amin. Kanayon apalagipak ni nanang mo. Tasigod kat nga rodan nga da sakit na. Ngaman yan ta napasamak matlat ta ti kastaw eh. Hanggang masapol nga agbalintaan na tibkar, Glory. Nang runa kat ubing pailaang di kabsat mo. Masapol nga ilawlawag takan kwa na tinapasamak iti inayaw. Sige tatang. Siya kung ti makamo amang ilawlawag ka ni Neneng iti amin. Kasaritak ni ading ko. Manang, ayan da nanang. Neneng, ading ko. Amang ano inton maminsan pa nga aldaw ang makaawid dito'y dananang kan tatang. Apay ngamin manang. Di mo't na ospital ni nanang tana-atake. Wan manang. Masapol nga agtalinaad pay laang iti ospital ni nanang. Ngam itapay laang. Ibagakon kan ka ha. Di kanto kumamasmas daw iti langan ni nanang. Apay manang. Gapo ngamin iti sakit ni nanang. Dakkel tinagbaliwan ti kasasaad na ading ko. Manang? Dahil tatiag paiso neneng. Kat pangaasim ading ko. Makitinulong kanto amang taripato ka ni nanang ha. Nang runa no awan ti klasem. Manang? Amok ang naganos ka pa'y unay iti dayta nga edad mo. Tapno maawatam ti amin, neneng. Masapod asanayan ka itan. Tapno di kan tumaikawa iti kasasaad ni nanang itan. Glory, anak. Panagkunakat na ipalawag mo ana imbag iti adim ti kasasaad itan ti inayaw. Tatang, Kitaom ni Neneng ne. Iti naganos nga edad na. Kanayon nga da iti abay ti inayaw. Tunggal kastoy nga awan ti sarrak na iti pagadalan. Bambantayan na ni nanang yaw. wan nga rod tatang. Kat pagyamanak launay, tauray no ubing pailaang ni ading ko. Nasagapsap na ti amin nga imbagakkan kwa na. Anak, Maasyanak ka ni nanang. Saanan apulo sa makakunail, kat nakaigdalatan. Glory, anak. Ngam husto ti kunayo tatang. Saan arumbang amapukawan tayo itinamnama. Masapul nga agbalin tayo anatibkar. Saan arumbang apaidagal tayo iti daytoy apanubok. Rumbang laang, Glory. Agsisindaranay tayo, anak ko. Datayo laang matinamnama titunggal may sakit. Iso arumbang lang agsisindaranay tayo. Glory, kumusta ni Nana Dalen? Kasi ti sigod, nakaidalatan, taarig nan tinagbalin agulay ako nada iti Tagalog. Gapo iti pan nakaatake na. Ay, Amom ador, kasla na ilunod kami iti panagriknak. ha? Apay kumamat. Itaan niya kumaga po ang mailunod kayo ako nam. Kan asino kumamot inangilunod kata kayo? Tsaka mo no niya ti sawak ador. Glory, dahil iti tandaan nam. Adak lang dito ang nakasagana amang saranay kan ka. Ador, Amo mo't ano dalos tirantak para kan ka. Nakasagana kang agbalin nakatakunay-nay mo itaan niya mo na panubok asarang tam. tsaka mo,
Ngam kadag iti agundaway. Kasladyak pa'y lakaya ta panunutan ti may papan iti bagbagan. Okay lang kanyak. Maawatak ti sitwasyon mo ita. Basta kaya't ko atandaanam, nga andaak lang dito'y para kan ka. Kaya rigan na anapilayan ti pamilyami. Tauray no kasjay si bibiyag, kan kaden nami ti inak, kaya rigan na nga awanan kada kami, gapu iti kasasaad na. Nupay kasta, kanayon na ipalagip kada kami ni tatang, arumbang lata pagyamanan mi, tasan na kami pa'y nga inulila ni nanang. Tiburidak akabsat ko ti kamrunaan idi apam panunutan mi, ta iti edad na asa nga pulo, impagarup mi no dakkel ti epekto ken kuana tinapasamak. Namga po itinaan-anay apam malawag, kan panangigiya mi kan kuana, naawatan na tinapasamak, kat nagbarin pa'y akang runaan akatulungan mi, iti panangasikaso mi kaninanang. Agingga adimtang kanyak ti may nga oportunidad manang, kat inyo man ko daytoy, iti ama. Napintas nga agpayso day nga oportunidad anak ko. Ang ay, Pampanunutan nyo kaditi kasasaad yun o madayo ak tatang. wen glory. Amang ano di mi kabailan ka ni Neneng nga adem timang taripato ko ni nanang yaw na agabrod kan. Kinapudno na tatang. Pampanunutak mat day ta. Iso na laang tadakkel at tulong kada tayo na makaabrodak. Nang runay ti pagkasapulan ni nanang. Anak ko. Kan maysa, manmano adumteng ti gundaway nga, ada si dadaan namang tulong kanyak, tapno makaabrodak. Ay, si kaman glory. No anya ti desisyon mo, suportaran ka. Tatang, Tanumang namnama tayo lagi ti panagsukay ko iti daga. Awan latam mo kon anak ko. E din tupay adwa kami iti inam nga agam-gam mulo iti daga kat makamtod tayo pa'y laeng. Kasanupay itan asisyak laengan. tatang, Iso ano anya ti panagkunam a pagsayaatam, ken pagsayaatan tayo asang kapamilya. Sige anak ko, suportaran ka. apay analiday ka ading? Manang Glory? Ada ka di parikot mo? Apay apo manaw ka? Neneng, ading ko, pudno anaganos ka pay. Nga mamati ak anawada ti panagpampanunot mo. Manang? Saanan ang mailimad kan ka ti kasasaad tayo iti biyag? Ti kasasaad ni nanang. Ngam amom ading ko, ipampanakkel ka unay. Ngamin, dakkel ti tulong mo iti panangay-aywan tayo kan ni nanang, gapo iti kasasaad na. Love ko ni nanang. Amok tayta, iso akanayon nga asikaswam san ka di? Wan manang. Iti ipapanaw ko, sika ti kang runaan apangital ka kan ni nanang. Masapul nga asikaswam anaimbag, nang runa no adda iji umani tatang. Kasapulan nga min ni nanang ti atensyon, kan panangipatag. Kat gaputa mapanak ag trabaho iti adayo, sika nga rod tinamnamaag amang ipaay kadagita kan kuana.
Si katikang runaan namang tulong ka ni tatang, inton adak iji balasiw taaw. Di mo baybayan ni nanang, wen? Manang? Masapol ngamin nagtrabaho akading ko, para iti masakbayan tayo. Ado ti pagkasapulan ni nanang. Karaman pa'y di dagiti masapol mo para iti panagadal mo. Iso alaglagi pam amin nga ibilin ko kan ka. O sige manang, matumpal. Agyaman akading ko. Maala, maturog kanta ni, adalo man ti rabii. Adapay klasem inton bigat. Maladangita na kiti na amwak, Glory. Ador, No pay kasta. Raang magti-desisyon mo nga umadayo. Ngam sapay la ko mataagan nad kay ti ipapan mo idibalasiw taaw. talagang agan nadak, takayat ko ang matulungan ti pamilya. Para kadakwada no apay nga agsakripisyo ak nga umadayo. Glory. Ador, amok anapudno ka kanyak. Napanagnakakon dayta iti namin adon adaras. Ngam sa anak ama naging bubukod, amom dayta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Iti adayok. Kayat ko nga ibagakan ka, anawaya ka nga agayat iti sabali. Anya? Pudno asaan ka pa niya inaklon. Nga mamati ak amarik na mga adamot pasat mo iti biyag ko. Glory. Katap no saan kamot ama itali itirik ng para kanyak. Siya ko na mismo ti mangibagbagakan ka. Nawaya ka amang ibawing iti sabali iti panagayat mo. Saan, Glory? Jack to aramidan dayta. Si kalaang tayo ayatag. Kat kayat ko apanagnakan dayta kan ka. Ngamjak maibaga noon niya ti agbalin agasat ko iti yaadayok. Jak kayat Glory pangasim. Di ka kuman agsaopay. Saan ka alapdan iti dayta panggap mo? Tamo ka para dayta iti pamilyam. Ngam pangasim ko ma. Tadinak mo't idoron nga agayat iti sabali. Agurayak, Glory. Ikarik dayta. Baglakit din, tanakaadalak aging ga iti sekundarya. Uray kaskasan no, saan na ka marigatan ang makilangan kadag iti amok ditoy, tanalaing damot nga aging lis. Iso na lang tadyak magustuhan ti jar ti amok a lalaki. Sabali ti panagkitkita na kanyak, madlaw nga aggartem. Sapay, awan pa'y ti amok unay ditoy apada ka Pilipino. Tamanipod na kagtengak ditoy. Na minsan pa'y la pinalubusan da nga agpalailang iti day off ko. Ti kayat da, adak laang iti pagturturugak ti compound. No kasta a day off ko. Sapay masansan ita nga da papanan ti amo ka babae. Kakuyong na pa'y akanayon dagiti anak da. Namisa na bali, basta aganada ka kanayon. Diyak itulok nga dada ka sa mapasamak kanyak iti kaadak dito'y balasiw tao. Glory! Ti amo ka lalaki, ay ayabanak. Apay nga ta. Glory! Come over here! Mapanaklatan iti ayan na. Taamangan no makaungat no sa anak nga umasidagkan kwa na.
Gapo taada tinang tulong kanyak. Kan kas iti nakunakon, nakaragpatak mat iti sekundarya. Ngam tinagbalin aparikot, kan tinagamkak iti kaaddak iti balasiw taaw, kat ti amok a lalaki. Talaga ngamin asabali ti iwas na, manipod simmang petak iti balayda. At datag iti gundaway amasiputak aming mingmingan nak, ako namlan lamu-lamu akit kitaan na, iso anad doble an nadak manang. Awan ti makunada kanyak, gaputa malaksid akanayon anadalus ti balayda, manipod simmang petak, awan pa'y ti mapukaw kadagiti agkaiwara na agkakapatag nga alikamanda. Kastamatan dagiti alahas ken kwarta na ibati dalatan itinusadino apasat ti balayda. Diyak namin kayat nga dapam kwatanda mang pasakit kanya, iso anang tantana ngak manang. Namdimtan ti gundaway apagbutbut ngak. Maudi atawon idin ti kontratak kadakwada. Ti amok idi kat admay may saak iti balay dagiti amok, namjak nadlaw asim mang patgayam ti amok a lalaki. Aday ta, nadalusan ti entero a balay dagiti amok. Sigurado ang maragsakan da paman a sumangpot ta. Come here, Glory. Sir, what are you doing? Why did you grab me? Because I need you to make me happy. What? No, get off me! Come on, don't struggle. You can't do anything. No! Are you kaributan na? I said don't struggle. You're mine now, Glory. Mine. Ayop! Oh, come on. Stop crying. I'm done with you. Ayop ka! Ayop! Oh, I cannot understand what you are saying, but I really enjoyed what we did. I'm so happy. I will report you to the police! Oh, really? Bust out! You think you have powers here, huh? Idiot! You can do nothing. Try to report me and I will tell them that you are a robber. They will hang you to death. What? That's right, Glory. They will hang you here in my country. So don't even think about reporting me. Ayop! Awanan ba Ayop! Diyos ko! Ayat alamidak! Indot anas na kundi ayop nga amok! Indot anas na kun! Kailiw da kauna yan anak ko. Maragsakan kami ta umadanin ti pa nagawid mo. Wan tatang, aldaw lang ang tururayak. Kaya tagsublikan tupay ka didita, Glory. Saan ang tatang? Di akon kaya't tagsubli dito Ha? Apay, Glory. Adda ka din napasamak kan ka dita, anak. Ha? Ako,
Awan, tatang. Awan. Sigurado ka? Sa bali nga minti tinor ti sungbat mo, itay dinamag kung nagsubli ka pa idi ka. Basta, sana kung nagsubli dito'y tatang. At damotan basit na urnong ko. Malaksid ka dagit impat patulod ko kada kayo. Ibaot ko laangan itinegosyo dita ti urnong ko. Tapno jakon maya dayumanan kada kayo. Glory, anak. Basta urayan nyo ti panagawit kon tatang. Agkikita tayon iti mabiit. Sige nga rod, anak ko. Agan-anad kawan. Orayan may ti isasangpot mo. Agyaman nak Diyos ko. Nadanon mo't laangan ti aldaw ti panagawid ko. Dagiti amok. Nakaturog da pay laang. Kaslawan anyaman nakadakwada pumanaw akon. Ngamawan mo't ti bibiyang ko. Total, kagurak ti amok a lalaki. Gapoy ti panangidadanas na kanyak. Ayok ti amok a lalaki. Pumanaw akit din. Agdiretso ako ni J Airport. Tama nga numaladawak pa iti aeroplano. Jack, nakawara iti rabaw ti telebisyon tininginaan arelo kan pitaka ti amok a lalaki. Makamuditan, alaag ti relo kan amin alinaon ti pitaka na. Total, sigurado asanda pa yung makaring. Kabisado kun ida. Amangan no nakagtengak tun ije Pilipinas sakbay amaduktanan dati aramidak. Wala, alaag day taarelo kan amin a kwarta iti pitaka ti amok. Alaag kit din. Ngamriming baw ti gagar ko amang bales, iti panangidadanas kanyak ti amo a lalaki. No pay kasta, napalalo ti panagtibayok manipod nakapanawak iti balay dagiti amok, agingga iti kaaddak iti airport. Nakaam na saklaang iti nalukay, idi naglandingan ti nagluganak na eroplano ditoy Pilipinas. Naunday pay apanawan anagdandanaga, gapu iti inaramid ko, sakbay apimanawak iti balay dagiti amok, iti naggapwak apagidian. Numawan mat ti dakes a napasama kanyak. Aklunak manang, na inayon ko ti gatad na inalak iti balay dagiti amok, iti negosyo nga imbangon ko. Ket babaan iti panagsalukag kan panarabay kanyak ti Diyos. Ininot a napaduras ko ti imbangon ko a negosyo. Gaputa sa anak mo't a perpekto, kan maaklon ko a nagbasulak. Kagiddan mo't ti panangikarkararag ko, adumton ko matimay sa nga aldaw, kat maminpinsaanan a mapunas iti panunot ko, ti pan nakaidadanas ko iti sabali a pagirian. Daytoy ti pakasaritaak. Agyamanak iti panangitalat mo iti maselan apadas mo. Saan la asika tinaidadanas iti sabali a pagilian. Adu kayo, ngam kaadwan tinagulimet tapno saan da kanon a maibabain. Ngam among kadi adamo a makainkwentro ak iti kasten ka, na inaklon mo at tinakawam dagiti amom. Maawatak ti sakit tinakam mo, gapoy tinapagtang mo kadagiti ima ti amom alalaki. Namanya harod, nalpasan a napasamak ti amin, kat saanan a maibabawi pay. Daytoy ti tandaan ang pagayam ko.
Pamakawan ti kabilgan apang balas iti tao a nagbasol kada tayo.